Yo. Zot pa ti panse ki mwa, le Morisien tipik, pa ti fer enn video pou zour lindepandans, non? Me li bon, mo koz enn tigit lor mo pei. Ek dernie fwa mo ti fer enn video lor Moris. Well, sak semenn mo pe fer enn video lor Moris. Da, dernie fwa mo ti fer enn video pou lindepandans, sete 2 ou 3 an de sela. E mo rapel mo ti pe zis met bann screenshot bann dimoun ki dir mwa, "Koz kreol, twa, to enn vre Morisien, twa, to pa konn koz kreol." E ben, li ti mari komik, bien sir. E mo kontan sa, mwa. Kan dimoun amerde, ek dir mwa mo pa koz kreol, donk mo pa Morisien. Me, enpe kouma mo ti dir dan sa video la, kan to enn Morisien, li pa ve dir zis swa to zis koz kreol, swa to zis manz dal pouri, swa to zis kontan gato pima, non. To reprezant Moris, parey kouma Moris reprezant twa. To Morisien parski kan to tann koz dal pouri, kan to tann koz gato pima ou blablabla, kan to zis tann koz kreol mem, to pans to lakaz. To pans enn plas ar ki to atase. Se pa zis ki to konn zis koz kreol, parski enn langaz to kapav aprann sa. Sirtou ki nou langaz li enn melanz angle ek franse, donk, da. Me, mwa, to reprezant to lil parey kouma to lil reprezant twa. Nou bann Morisien, nou pa enn sel zafer. Ek nou, to kapav get noumem, koumadir. Nou pa paret koumadir nou sorti enn plas spesifik. Nou paret koumadir nou sorti depi partou. Ek se enn nou bann nonbre avantaz. To kapav apel, pa vinn dir mo rasis la, mo pe zis rod enn lexanp. To kapav apel Wong ena seve boukle, par exanp, nespa? To kapav apel Kous napa, ek osi Adrien anmemtan. Pa partou ki to gagn sa kalite melanz la, pa vre? Ek ena ankor boukou, boukou lexanp ki kapav ale koumsa. Se zisteman ki Moris, nou enn gran melanz de boukou de soz ki ankor pe sey viv ansam, ankor pe aprann. Me mo ase optimis pou sa. Li kapav pa sa ane la, pa lane prosenn, pa de sito. Me mo panse li pou dan mo lavi, parski mo pa kantite vie la, a vrai dir. Donk, mo gagn letan trouv li. Zot osi, zot pou gagn letan trouv li, si zot met enn lame ladan. Donk, sete zis pou dir sa, mo panse ki bonne fête de l'indépendance. Rapel ki le mauricianisme, li pa enn sel zafer ki ena rapor ek Moris, li enn melanz. Parey kouma nou, nou enn melanz. Nou enn melanz. Le mauricianisme, se enn melanz enn ta zafer ki fer ki nou santi nou atase avek sa later kot nou ete la. Donk, mo kone ki sa ane la, li enpe spesifik parski enn ta zafer inn cancel akoz lapli, bien sir, ou know. Me answit, ena boukou menas ki nou pei pou gagn enn viris tre grav. Aret panike. Aret panike. Li enn viris. Mo pe dir sa parski, genre, we, nek bann vie dimoun ki pou mor, pa kas latet. Non, pa sa ki mo pe dir. Seki mo pe dir, se ki pran to bann prekosion, pran li seriezman, pa panike. Ek the memes are fun. Diferan dimoun ena diferan manier cope avek bann sitiasion a diferan degre. E mo panse ki bann memes sa vreman fun. E mo pa pou arete sito. Me li res enn zafer ase serye. Donk, pran prekosion ki bizin pran. Make sure ki to pa pe met twa a risk. Ek plis ale. Korona, nou pou reysi depas li. Komie parmi zot, avek mwa, mo'nn trouv personelman chikungunya ek Ebola, ek H1N1, e mo ankor la mem. Ki ena enn ta parmi zot ki ena mem lexperyans. Mo mem pa rapel ki lezot zafer ti ena antretan, parski mo linpresion ki sak 3 an nou manke tou dimoun mor lor later. Ant sa e leger, donk. Me nou ankor la mem. E nou pou ankor la mem. To kone ki zafer ki kapav pa ankor la mem? Later, ou nou fer li pli tipti, Moris kapav pa ankor la mem. Li ti bon ki tou bann dimoun ki pe mari strese parski bann siantifik pe dir zot ki korona kapav touy nou. Be, kanmem, mem siantifik dir twa ki climate change, li inportan, me to ti kapav ekout li, pran kont to lanvironnman. Mo pe dir ki mo extrememan non polian. Mo fer bann zafer ki polie, me mo konsian avek sa zafer la anmemtan. Donk, si nou tou ti kapav fer zafer koumsa, parski korona pou ale, li. La, li pou bizin ale. Alor ki later, li pa bizin ale, me manier nou pe fer, li kapav ale. Donk, anmemtan ki sa ane la, le tem de lindepandans, li lor lanatir, si mo bien konpran. Nou pans enn kou nou ena enn zoli lil. Mo kone si nou get later an antie, li inpe gran, donk nou kalkil lor enn zafer pou koumanse. Nou get Moris, parski nou lil ase tipti o final. Li vreman tipti o final. Nou konsantre lor prezerv li. Li ase fasil. A vrai dir, li vreman tre fasil. Me fode ki nou donn depenn pou sa. Donk, joyeuse fête de l'indépendance. Mo espere ki mo kapav kontign dir sa ziska mo mor, e mo espere ki mo pa pou mor akoz nou pei nepli abitab. Donk, bonne fête de l'indépendance e viv Moris.